Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llullama qilla mataqllatanchikpaq wawqillakuna pallaykuna ña chaykarunchikña riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 10 punchaw octubre killa 10 punchaw octubre killapiña tarikullachkanchik wawqillakuna pallaykuna horanchikpas 8:08 de la noche. 8:08 de la noche. Charapiña kachkanchik. Wawqillakuna pallaykuna. Punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi rimakuykuylla. Willakuykuna rikaw, willakuykuna kunan tutapaq. Kay llaki willakuytaraq wawqillakuna pallaykuna qhawarisunchik. Ex pareja mallay mama. Punta parejallansi panichanchikta wañurachisqa y chay wañurachisqanta ama pimanpas willananpaq o pipas tarirunanpaq pamparusqa mayu patanpi ayanta wawqillaykuna pallaykuna. Pero ña tarirunkuña kay Irene Gastelú García, paymi 41 watayuq kasqa, pay chinkarurqa kay 6 punchaw octubre killapiraq. Wawqillaykuna pallaykuna yaqa killamantaña, killamantaña tarirunku. Ari payta maskachkarqaku kay distrito Jesús Nazareno lawpi riki kay provincia Huamanga ukupi. Ña riki kunanqa yachasqaña punta qarillan riki tayta Alejandrino Oriundo Lapa 40 watayuq pay riki wañurachinman kasqa. Ña riki cuarto juzgado de investigación preparatoria nisqan riki detención preliminar nisqanta hurquykaramunña. Y kunan riki incluso chay Maisondo lawpi Valle Maisondo nisqanpi yachasqa chaypi riki chay diligenciasta ruraykullasqaña rikaw. Y chaypitaq riki rispa hapirunku, o sea chay diligenciata rispa riki hapirunku fiscalía hinaptinsi chaypi sumaqta tapuykuptinku willakurun wawqillaykuna panllaykuna. Y hinaspa riki incluso kikin pusaron kaypim pamparurqani nispa. Chay Maisondo nisqan cercallampis kachkan huk wayqu, huk sequia, chay mana riki hukta uchkuyta atirqachu chayllaman riki facilta apaspan pamparurqa wawqillaykuna panllaykuna. Ña riki personal policial Chajo paykunapiwan rispanku chayata hurquykaramusqakuña. Y incluso riki paykunapas chaynataq riki wakiqkunapas yanapakurqaku riki kay qatipaypi riki wawqillaykuna panllaykuna. Ña riki chayata recuperarunkuña ña Ministerio Públicopa makinpiña área de criminalística médico legista chaypi riki chay necropsia de ley nisqanta ruraykunankupaq riki chaynapi masta riki kay investigación puririnanpaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay tupayachasunchik. Bullachkan riki seguramente. A ver si un poquito más chataraq upallachisunchik. Ajá. Ancha anchallapi. Listo. Entonces wawqillaykuna pallaykuna ña riki kay willakuypiña tarikullachkanchik. Chayñataq riki kay willakuytaq chayarimun kay Huancavelica lawmanta. Chaypi kay accidente pasakurusqa wawqillaykuna pallaykuna carro chocarusqa riki autowan empresa transportera empresa Janampa, empresa Janampa chocarusqa wawqillaykuna pallaykuna kay Huancayumanta riki kay Huancavelicaman puririq carro kasqa riki kaypi auto kachkan carroqa riki yaqa antes mana ripurqachu yaqa kay pata pataman warkurayarusqaraqmi. Y personal de SAMU paykuna riki kallparqaku, Policía Nacional, Serenos, personal salud paykunapas hinaspa riki yanapallasqaku wawqillaykuna panichallaykuna chay kirisqakunata riki ahí mismo auxiliaspanku apanku diferentes instituciones de salud nisqanman riki centro de salud nisqanman wawqillaykuna pallaykuna. Incluso llaqta runakunapas chay transportistakunapas yanapakusqaku riki wawqichallay panichallay y paykunam riki chay kirisqakuna mana wañukuyuq kanchu solamente kirisqakunalla riki Gisela Álvarez Quispe, Astrid Alvarado Candiote, Brígida Candiote Guaira, Vianney Quispe, Neymar Malco Quispe, Saray Curo Ichpas, Alejandro Curo Choque, Alejandro de la Cruz Gente, Evelyn Quispe Cruz, Nieves Ichpas, Pedro Huilca Parco, Felipe Noa Pozo, Miguel Huamán Otañe, Suri Sotacuro Inga, Juana Curo de Guaira, Valentina Quispe Llullacuy, Eduardo Contreras Sanabria, Raida Parco Condori, Roy Sedano Villanueva, Lourdes Villanueva Rávila, Edith Taipe Sedano, Mayra Pari Taipe, Elvis Sánchez Candiote, Luis Sánchez Peralta, Melquiades Gaspar, Lucía Coca Carvajal, Donatilda León Santana, Cristian Romero Rurus, Donatilda León Barreto, Luz Nerida Ruiz Dionisio. Paykuna riki chay empresapi purirqaku chay autopipas rika paykunata riki wawqillaykuna pallaykuna auxiliaykusqaku mana nisyu wañuyqa kanchu solamente kirisqakuna riki pero quizás más wañukuy kanmanpas karqa riki. Bien, ña riki kaypi programanchikpiña tarikullachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna. Tema central riki chisimanta justo rimachkarqanchik chisi nirqanchik ñanpama Boluarteta hurqunqakuña nispa y hurqurunku wawqillaykuna hurqurunku. Y kay Perú-llapim kaykuna pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Chisiykun huk presidente achikyaykun presidente hayka kutitataq chay pasakun. Desde PPK hasta PPK kamallam karqa Ollanta, Toledo paykuna cumplirqaku. Pero PPK manta riki kunankama ya iskay periodo presidencial nisqanña puro ima nisuntaq presidentes interinos. PPK ta hurqurunku, Vizcarra yaykurun, Vizcarra congresota wichqarun, Vizcarrata qarqurunku, Merino yaykurun, suqta punchawllamanta Merinopas ripukun, y Sagasti yaykurun, chaypi tukurqa periodo presidencial. Hayka presidente PPK, Vizcarra, Merino y Sagasti, 4 presidentes. Huk periodopi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, nisunchik ya kay congreso y kay fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna presidenteta churanku munasqankuman hina rikaw. Akllasqanchiktaqa mana respetankuchu. Mana akllasqanchikqa kunankama gobernawanchikchu. Huk rato, huk wata, aw, iskay watanman richkan ña qarquchkankuña. Ratuchalla. PPKpas haykallataq karqa. Corto tiempo. Castillota akllarunchik, Castillotapas qaryarunku. Y kaykuna pasakuchkan porque Fujimorismo riki y chaynataq mana paykunallachu, sino paykuna watasqa kachkanku kay hatun grupos empresariales nisqankunawan. Y paykuna mana riki chay atiyninkuta perdiyta munachkankuchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanpas, kunan kay periodo de Castillo, Castillota qarqanarunku, hurqurunku, mama Boluarteta churaykunku y kunan Boluarteta hurquruspa kunan José Jerita churaykunku. José Jerí paymi kaypi kachkan, paymi nuevo presidente del Perú, de Somos Perú, jovenchalla. Y kay tayta Rospigliosi kunan quedaron como presidente del Congreso. Y como vicepresidentenkuna faltaron y hukchata seguramente kay punchawkunapi completaykunqaku. Entonces, chay nirqaykichik chisi rikaw, hurqunankupaq hayka horallapi. Las 9 karqa chay citación rikaw parlanankupaq. Chawpi tutataqa, chawpi tuta maschantaqa musuq presidentetaña juramentachkanku. Kunanpaq riki timpuchawan citasunchik nispa nichkarqaku, pero ichaqa kikinkupuni cuentata qukunku, va a haber negociazo, porque si bien es cierto aprobarqaku chay 9 de la noche nisqanta rikaw chay, chay parlarispanku chay moción, chay tawata presentasqaku moción, hasta pichqata presentasqaku, pichqa moción de vacanciata. Chay moción de vacanciata riki aprobarunku, chulla chullamanta qhawaspanku llapanta aprobarunku. Pachak voto masninwan rikaw. Porque en realidad chay moción aprobanapaqqa mana necesariochu kasqa 86 votos chaynalla. Vacanciapa eso riki 104 votos chayna pachak tawan voto. Entonces, kaypi mama Boluarteta misaqa oportunidad quykunkuraq. Castillotaq manam, Castillotaq apurawchallamanmi hawanpi ukunpi qaryaruspa kamas uchku wasiman apastin. Manam ni defendikunanpaqpas qayarqakuchu. Chaymi kunan chay experienciawan riki kunanqa qayasunchikña amaña chayna Castillo hina pantasunchikchu mana chayqa Boluartepas denuncia ima ruwaswanmi. Y bueno, rikaw kunan eso siqa cumpliq tukunku rikaw hinaspa riki 11 de la nochellapaq kamaschalla qayanku rikaw 11:30, 11:30llapaq qayanku. Manam es que paqarin paqarinpaq rika kimsa punchaw plazo kasqa rikaw según constitución. Aw kunan paqarin mincha. Entonces ninku kikinku yachakunku riqsikunku porque ña kuti kutirispa hayka kutitataq hasta votokunatapas rantispa paykuna votanku. Y karqa mana votaqkuna, 10 congresistakuna mana votarqachu. Paykuna vacacionta riki mañakurqaku disimulakurunankupaq rikaw. Hinaspa chaypi ninku riki manan como manam vacacionpi karqani chaymi mana votarqanichu nispa ninanpaq rikaw, pero chayqa riki yaq chunkallañachiki karqa favorpi riki mama Boluartepaq rikaw. Y chaymi pasakurun aw. Chay 11:30paq yaqa 11:40 mana rikurinchu porque mama Boluarteta qayachinku hamuspa ya defendikuchun mana hamuspaqa imaynatama aunque sea abogadonpas hamuchun ya última horaqa. último horaqa aunque sea abogadonpas hamuchun ya nispa nirqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Hinaptin riki kay primero a ver kaypi churasunchik kay fotonchikkunata kay chis publicasqanchikta. Ahí está. Kay Congreso admitirurqa riki chay moción vacancia nisqanta primero riki chaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna Congreso riki 12 maschantaña riki 12 maschantaña. 12 maschantaña riki kay mama Boluarteta riki qaryarunku mana Boluarte rirqachu ni abogado ni kikin mana defendekurqachu mensaje de la nacionta qunan karqa pero suyasqaraq última horata riki qurqa mensaje de la nacionta. Chay votaruptinkuña qurqa. Tinmi que rimachachkarqa rimachachkarqa hinachkaptin Congresopi riki juramentación del nuevo presidente. Chay Canal Nacional riki ña musuq presidentaña juramentachkanku yaqa chay juramentaciontaña qawakusun nispa cortaramunku riki. Mama Boluarte chisi mensajeta qurqaraq. Pero chay votasqanku qhipataña kay 108 votos, 118 votos chaynawan riki yaqa 14 kaptinqa 14 maschanraq riki 14 maschanraq 104 niymancha 104 kaptinqa 14 voto maschanraq yapachakuykun riki a diferencia de Castillo. Ña nirqanchikña riki chisi mana programapiqa atisun suyayta porque kayqa está para rato casi 3 horas 15 horas 9, 10, 11, 12. Chawpi tuta maschantaqa ya musuq presidenteña kachkarqa. Y chaykuna kay Perú-llapim pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Y kamaschalla marchakuna qallakuykurqa riki chisi riki pero mana chayarqachu hasta Congreso pero ichaqa imaynatan kay ña riki hurqunankupaq ña listoña karqa wawqillaykuna pallaykuna. Ña hurqunankupaq listoña karqa mama Boluarteta. Porque imaynanpi, a ver, kay Fujimorismopaqa como paykuna kachkan atiypi kay Congreso ukutakama paykunapaqa presidente cambiayqa como zapato cambiakuchkaq hinam o pacha cambiakuchkaq hinallam. Porque chay presidenteqa paykunapa mandatollanpi kanqa. Nirqanchik qallariyninmanta pacha kay mama Boluarteqa títere nispa. Entonces payta aprovechaykunku munasqankupaq, mana chayllachu, sino mama Boluartepas aprovechaykuntaqya. Iskayninmanta aprovechanakurunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Iskayninmanta. Imaynanpi hurqurunku mama Boluarteta? Porque ña chisi nirqaniña, manañan servinñachu kay runakunapaq. Kay Fujimorismopaq, porque manachun chay Punopi pillis boterta wikutiramunku y mama Keikotapas amenaza, a ver, rirqa Punota pakan pakanlla, chaypipas hurquramunku videokunata, mama Keiko ama pakan pakanlla hamuwaykuchu nispa. Mana chayllachu, aw, y Punopitaq riki, y a nivel nacional siempre kachkarqa wawqillaykuna pallaykuna, incluso qawarqanchik kay programapi videokunata, chaypi riki kay candidatos de la derecha Acuñamanta qallaykuspa mana allin qhawasqa, mana allin qhawasqallachu, sino mana allin chaskisqa kachkanku llapa llaqtakunapi. Siempre protesta. Protesta, protesta, protesta. Rikaw, Acuñatapas. Igual wakiqkunatapas, congresistakunatapas. Hinaptinmi actual congresoman riqkuna chayta qhawanku, manam chaskiwanchikñachu kaqay putertapas qaryaramunku. Kikin kiykumanta qallaykus chaqay ñuqatapas rikuylla rikuriykamuyqa qaryawsaykum niwachkanku. Ah, no, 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 no. Estrategia. Imata ruwasunchik? Como mañakuchkanku kiykuta hurquychik nispa llaqtapuni hinaptinqa chay llaqtapa nisqanta kasuchaykusunchik ninku, rikaw? Llaqtapa nisqanta kasuchaykusunchik hinaspa hurqurusunchik y además ya manaña sirviwanchikñachu. Ah, incluso chay agua marina chaytapas nichkanku posiblemente a propósito chaytaq sembrado nisqanta ruwarunku. Porque chay pilli butermantam rimakuy kachkarqa hinaptinmi maqtachata riki prensa buterllamantaña rimakuchkarqa rikaw. Hinaptinmi chay agua marina chay miembronkunata balearuptinku paqarinnintinqa chayllamantaña rimakuy karun. Cortina de humo, o sea, es una estrategia, ¿sabes? Y justo chayta aprovechaykunku hinaspa riki ya Boluarte sirviwanchikñachu y rimasqankunallawan rikaw amaña celularta contestaychikchu, este kachkanmi plan, pero mana kanchu ima planpas y kay violencia llumpay mirakurun, ya sirvikunñachu kaya. Kaynallaqa protestakuna riki nirqaykichik rikurikamuchkanmi, por ejemplo, los Amauta, SUTEP, ña huelgapaq preparakuchkankuña. Los ronderos, transportistas, kay 15paq pronachkarqa hayachichkarqaku. Transportistas nichkarqaku vamos a hacer 15 días de paro nispa. Y, porque sichu iskay punchawllapi limañukunata waqarachinchik, iskay semanapiqa astawanñachik. Entonces, mana chaylla generación Z hinalla rikaw, ahí está, otro también se viene alcalde de Pataz, Pataz alcaldepas chayaykamuchkaña Limaman, Dinawan tupaykuq, y ñanpi kachkaptillan Limaman chayaykamuchkaptinña, porque domingopaq citakuchkan minchallapaq, ña riki Waralmanña chayaykamuchkanña, chaymanñachusmi chayaykamuchkan chay Mariño. Entonces, pay chayamunanpaqpas ña convocachkarqakuña marcha de los cuatro suyos generación Z, entonces kay gobiernawaqninchikkunapaq riki kay Boluarte mana allintachu riki manejan kay gobiernota, hinaptin manaña sirvinñachu paykunata. Simplemente no les sirve, o sea, chaqa nichkani. Imaynam zapatoykita cambiakurunki huk zapatowan nada más para este gobierno, porque manam kay actual presidentita ñuqanchikchu akllanchik. Manam ñuqanchikchu. Manam Boluartita akllarqanchikchu. Si bien cierto, wakiqninku riki ha ido con la plancha, con la plancha, la plancha viene todo. No, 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 no. Hamurqachiki planchanpi pipas maypas chaypa sutin hatillinkichu riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Entonces, hatillinkichuqa riki hatillinkichu. Hayk'aqtaq a ver alcaldekunapas asumingu por arrastre. Congresistakunapas asuminku por arrastre. ¿Ah? Entonces, chayqa riki, ese es pues un ima ninkum chayta al champú. ¿Ah? Manami que pipas maypas rinmanchiki karqa, pero acaso ñuqanchikchu ya Boluarte richkasqa, Boluarteman votasunchik, a ver, presidente tal, Boluarte tal. Chaynachu votonchik karqa, manam votonchik karqa solamente pa presidente, que es Castillo. Pipas maypas planchanpi hamukunchiki manañam chaytaqa hawanchikñachu. Manam. Manataqmi ninchikchu, oye, vicepresidente que kayna wakna, no, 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 no voy a votar por ti, manam chayqa kanchu, no, por el presidente, nada más. Presidente akllanchik, chay vicepresidentenkunaqa viene de Yapa. ¿Ah? Como Vizcarra, Vizcarra de Yapa. Ah, igual Boluarte de Yapa. Entonces, sichu un congreso churan musuq presidentita hinaptinqa, excepto de Vizcarra, o Vizcarra man, Vizcarrawan tupachiptinchikqa. Chay PPK renunciakururqa, kikinmi creo, pero renunciarachirqaku paytapas mana kikillanmantachu, por los mamani audios, rikaw. Hinaptin ariki kay sucesión nisqanwan asumirqa rikaw, pero ordenninpi riki wawqillaykuna pallaykuna ordenninpi asumirqa. Pero Castillowanqa manamiki, Castillotaqa riki golpe de estadotam ruwarunku. Kay congresomiki chay golpe de estadotaq ruraron, manami Castillochu, pero kunan procesachkanku por golpe de estado, kunanqa manaña golpe de estadoñachu, sino pero prensa mermelera hinalla chayta rimachkan, kunan cambiachkankuña por este incentivar por golpe de estado, por motivar golpe, por organizarse. Mamalla, huk terminokunataña utilizachkanku, manaña atinkuñachu Castillota uchku wasipi imayna wichqaruyta. Entonces a veces kayna kaypipas rimanchik rikaw, vamos a sacar a Boluarte. Entonces ya por sacar Boluarte, por querer sacar Boluarte a la cárcel. No, pues wawqillaykuna pallaykuna igual con Castillo pues. Pero en fin, chayma chaynam chay política kay Perú suyupi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pikunam kay gobiernawachkanchikqa es Keiko. Chaqa ya wawqillaykuna pallaykuna incluso redes socialespi lluqsimuchkan rimaykuna imaniqkuna. Después de Boluarte, chay Boluarte kachkaptinqa, qayna punchaw qayninpakuna lluqsimurqa chay willakuykuna, nirqa. Después de Boluarte, los personajes más poderosos es Keiko y Acuña, nispa chay iskay suticha lluqsimurqa. Incluso wakiqpiqa nin Keiko, Acuña y Porky nispa. Entonces, kunan pim gobernawachkanchik keikistas, acuñistas chaqayri o chay Santibáñez renunciakuruspan Acuñapaq kunan candidatiachkan. Y Luna y Porky chay tawanmi wawqillaykuna pallaykuna kunan gobernawachkanchik. Chaymiki kay ministrokunapas paykunallamanta wawqillaykuna. Claro, aparte kaypi faltachkanraq riki no solamente paykunallachu, sino faltachkanraq kay Cerrón rikaw, Vladimir Cerrón. Paykunam son los capos rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Aunque Cerrón riki de yapa rikaw, presidente churarusqanrayku rikaw, paypas. Pero más fuerteqa kay Keiko, Acuña, Luna, Porky paykuna. Son fujimorismos. Cerrón, arrimaylla, arrimachakuy con Cerrón rikaw, gobernaysin rikaw. Es eso. Entonces nichkanchik, Boluarte imapaq hurqurunku, manami chiqaptapuni mana atisqanraykuchu, porque mana elección kanmanraqchu karqa, mana hurqunmankuchu karqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana hurqunmankuchu karqa, pero como elección acercamuchkanña, chaqaya nirqanchik kay Acción Popularmanta, Acción Popularpis candidatiachkan kay Mari Carmen Alba. Y Mari Carmen Alba manaña kay Congresopi Acción Popularwanchu, manaña, porque pay renunciakururqa, piñanakurunku riki chay Acción Populistakunawan, aunque mesa directiva kaspaqa Acción Popularta representarqa, hinaspan riki no agrupados nisqanta huk bancadata formakururqa. Chaypi niñokuna kachkan, kaykuna wakuna kachkan, no, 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 no me junto. Pero kunan riki kay Mari Carmen Alba rinqa como candidato, pero mana riki bancadan kanchu Congresopi, entonces convenio karun rikaw, ya. Ñuqa rinayta munaptiyqa ya chay no agrupadokuna kay Congresopi ñuqaman chaqrukamachun. Wichqasqa kachun kay bancada, ya estamos elección tiempoña, ya no pasa nada ya. As killachakunallañam faltachkan ya. Con fin electorero, pues wawqillaykuna pallaykuna. Aw, chaqay a la fuerza Acción Populistakunata chay partidota kay bancada Acción Popular nisqanta Congreso wichqarachispa mama Mari Carmen Albaman huñunarunku. Ahora Mari Carmen Alba es dueño de Acción Popular, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paypa estrategia rikaw, chay estrategia, chay estrategiakuna paykuna tomachkan igual fujimorismo wakiqkunap chaqay, porque ahí está pues esta Avanza País a través de su filibusters. mal qhawasqa kachkanku. Entonces, ah, no, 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 no. Incluso Susel Paredes imanintaq kaymanta. Sichu mana kay fujimorismo kunan votanmanchu karqa, porque aunque kay fujimorismo votaptin mana votaptinpas ña hayparqaña wawqillaykuna pallaykuna voto rikaw, ña hayparqaña. Aw, aw, claro, wakin huk iskay votaptin, pero paqway mana votaptin mana haypanmanchu karqa. Entonces, quizá mana fujimorismo mana votaptinqa manapas atirunmankuchu karqa porque imay pasakurunman karqa, pero entonces ima pasakunman karqa eleccionpi rikaw, eleccionpi como Susel Paredes nirqaña. Ballatam chay mana atinmankuchu karqa pasayta, chaymi riki munay, mana munay votachaykunku, es por estrategia política wawqillaykuna pallaykuna. Ah, pero imapaq? Kayman risunchik, kay fotochaman. Jeri, chiqaptapuni chay cambio nisqanchu wawqillaykuna pallaykuna? Manam. Manam. Kay Rospigliosi chiqaptapuni chay cambio nisqanchu? Manam. ¿Ah? Total defensor del fujimorismo kay Rospigliosi wawqillaykuna pallaykuna rikurikurun. Joven kaspaqa kayna wakna fujimorismo nispam rimaq, kunan machuyayninpiqa total defensor de fujimorismo. ¿Aw? Entonces, kay Jeri cambiochu mana wawqillaykuna pallaykuna manan cambiochu manan. Simplemente huk zapatota chaqa nichkana, huk zapatota hurquruspa huk zapatota churakuykunku, huk pachata hurquruspa huk pachata churaykunku, pero mana kay asuntopiqa riki pachapichu, sino runapi rikaw. Boluarteta hurquykunku, así que Boluarte ya no sirve, ah, Jeri. Chaynam chay situación wawqillaykuna pallaykuna. Ña kaypi imanintaq kay generación Z ña pronunciamientonta hurquykamunkuña, ahí está, pronunciamiento generación Z. Kaypi nichkan rechazanchikmi. Ah, manam kay partidokunaman mayqin partido nichkanmi. Manam kay partidos Fuerza Popular, Renovación Popular, Alianza para el Progreso, Avanza País, Somos Perú, Podemos Perú, Acción Popular, Perú Libre, asuminmanchu como presidente. Manataqmi votoykutapas qusaqkuchu porque esos son culpables, paykunam Perú Libre, chayta nirqanchik. Paykunam chay culpable kunan kayna situacionpi tarikunanchikpaq. Paykunam chay Castillo hurquruq kachkan hinaspa kay mama Boluarteta churaykuspa hasta kunankama mantenerqaku, uywarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay wañuykuna kachkan chayllapi cambiarunmanku karqa, quizá chay huk presidenteqa allintapas gobernanman kaq, pero no creo, Fujimorismo rikaw chaypi asuminman karqa, rikaw. Kay generación Z imanintaq? Justo kimsalla warmi kachkan, paykunallas único independiente. Flor Pablo, Susel Paredes o Ruth Luque, nada más, paykunallamanta kaspaqa kanman presidente. O sea, paykunam congresista, wawqillaykuna, manam kay eleccionmantachu rimachkan, sino kunan kay congresopa chay presidente churasqankumanta. Paykunallam más o menos autónomo, independiente, paykuna kanqa hinaptinqa dejarusaqkun kay marchaykuta, kay protestaykuta. Plazota quchkan señor Jeri. Achaqay Merinotapas pichqa punchawllapi hurqurqaniku. Ama chay cargota hapikuykuychu. Renunciaykuy porque ñuqayku generación Zetaqa manam qamtaqa munaykikuchu. Manam. Porque tú eres de la misma, paykuna kastallam kanki. Entonces, generación Z kunan kay eleccionpi qhawaykachiwasunchik, riki, claro, mana mana llapachallan generación Zetachu. Ña nirqanchikña pasaq rimariyninchikpi que kachkanmi riki kay jovenkunamantapas Fujimorismopi, rika, Fujimorismopi, incluso familiankuna kan, chaqaya hasta generación Zetapas sutinta hapikuykuspa wakiqkunaqa ña candidateachkankuña. Soy generación Z, luchachkani, pero votachaykusunqa Aliagapaqyá nispa, votachaykusunqa chay Tayta boterpaqyá nisparqa. Ya, creo que rimananchikñam sapa candidatomanta, wawqillaykuna pallaykuna, candidatos presidencialkunamanta. Aquí le vamos a dar duro, wawqillaykuna pallaykuna, imam kaqta rimasunchik. Mana kaypiqa pakasunchu, mana kaypiqa amachasunchu, mana, mana, mana. ¿Ah? Kaypiqa imam kaqta, aunque wakiqpiqa ama payqa presidenteman yaykuymarunqa imachallapas kanman, mejor favorllanpi rimachaykusaq nichkankuña wakiqqa. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kaqay generación Z ña pronunciamientota hurquramunña contra actual presidente interino. Presidente interino llama wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ña denunciankunapas, ¿por qué? Imaynanpi, ¿por qué ña denunciankuna kachkanña? Tweets, primero, kay Wiraqucha kachkan denunciasqa por violación sexual. Congreso denunciarqaku chay. Hina chay oficinallanpi secretarianta violasqa, chayta pitaq guardarurqa chay wawqillaykuna pallaykuna chay denunciata. Actual fiscal de la nación, fiscal supremo kaspan wawqillaykuna pallaykuna guardarurqa chay denunciata. Kunan fiscal de la nación ña rikaw, amiguchanña. Entonces, allintachu aparun kay Perú suyunchikta? Mana. Pero ya cortamuchkanñam tiempo ña chaytaqa nichkanchik, ña cortamuchkanña. Aschallañam kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay ripukunankupaq. Ah, incluso kaypi nichkan amo la lencería, bueno, como joven imatapas rimanchik Twitterkunapi. Pero mana paypa kanchu capacidad moral wawqillaykuna pallaykuna. Mana riki allin runachu paypas. Pero sí, quizás ayacuchanos pay allin qhari kanman hinaptinqa orgulloso kachkaswan karqa wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi paymi kasqa Cora Cora Willka. O sea, awilunkunaya kay Cora Cora. Cora Cora rik provincia Cora Cora, Parinacochas. Chaypa awilunkuna kasqa. Payñataq rika estudionwan, nawan, taytan maman riki ripukurqa. Ña riki mistiña, mistiña. Entonces, coracoreño. Quizás ayacuchano, sintikuchkaswan karqa, orgulloso, un ayacuchano más presidente. Ah, pero qhawachkasunchik. Ya, pero pay cumplimentayllañam cumplimentachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay pasaq ministrokuna nichkan ya informe 24 horas chayllapi paqarin minchachallapi chaynapi apurawman imapas llamkachaykunaypaq. Ah, vivo vivollaña kachkan kay Jeri. Pero como joven está bien, está bien. Ah, pero ama más Perú llaqtanchikta rantikuchunkuchu, ama masta usurpachunkuchu llapa kay Perúpa imapas kaq kapuqninkunata. Kay Jeri wawqillaykuna pallaykuna chaqayrikaw votaykurqam kay organización criminal nisqanpaqpas. Chay nichkani manam kay Jeriwan riku wawqillaykuna pallaykuna cambio kanchu. Kay Jeri congresista kaspan votarqa kay organización criminalpa favorninpi chaqay kachkan ña publicasqaña redes socialeskunapi. ¿Ah? Kaypi ña organizakuchkankuña chaykunata qhawaspa este Jeri también es otro corrupto, por lo tanto ya marcha. Kunanpaq tumpata purikachankuña Limapi wawqillaykuna tumpata, porque chisimanta purirqaku kamasalla. Chay mama Boluarteta vakaptinku ahí mismo huñunakurqaku chay purinankukama ratuchalla congreso juramentarachin. Ratuchalla. Kunanraqmi apakunan karqa pacienciaman hinaspa rikaw juramentananku karqa punchaw, pero chawpi tuta rikaw wakiq miski puñunakama musuq presidentewan achikyarunchik. Ah, solo pasa en el Perú, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, aquí está pues, organización criminal para ver, no elimina detención preliminar. Amaña pobrechakunata, suwachakunata o delincuentekunata o chay corruptokunata detenichikchu preliminar, flagrancia, no, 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 no. Chaytaqa organización criminal favorninpi. Impide acusar partidos políticos como organización criminal. No, partido, Keiko partido, organización criminal nichkanku. No, no, no. Hay que eliminar. Dificulta incautar bienes de origen criminal. Extensión dominio, chayrikao. Chaqay wawqillaykuna hinaptin mana pay llaqtapa favorninpichu ni leykunatapas votarqa wawqillaykuna, no, sino llaqtapa contranpi, más bien favor de organizaciones criminales, o sea kay llaqta waqachawaqninchik hinaspaqa si kaykunapaq votaykurqa hinaspaqa ima uyanwantaq kay crimen organizado, kay delincuencia nisqanta wawqillaykuna pallaykuna amachanqa. Si paytaq chay promotor. Ay, de doble moral, pues wawqillaykuna pallaykuna. Aquí se habla de todo, imam kaqta wawqillaykuna pallaykuna, kaypiqa manchakunchikchu pimanta maymantapas. ¿Ah? Ya, qayanakuchkankuña paro nacionalman, ¿ah? Si del Congreso. Ya, sutinchachkankuña. Jerí es violador, nispa. Mana chayllachu nichkanku. Bueno, sutinkunata ariki cambiachkankuña, él es apodotan churachkanku, imayna mana Dina asesina, ¿no? Igualito. Entonces, kay Jerí wawqillaykuna es lo mismo del sistema. ¿Ah? Kay delincuenciakunata favorecekun hinaspañataq botonwan arika leykunawan hinaspañataq kunan ima uyanwantaq delincuenciata qatikachaykunqa. O sea, kikinpa votasqallanwan kay organización criminalkuna kutiriykunqa Jerita. Kikillanmi tarpukurqa, kikillanmi cosechanqa wawqillaykuna pallaykuna. Justamente kaypi kaqaya kay constitucionalista Luciano López paymi nin kay Congresopa churasqan Congresopa churasqan presidentekunamanta. Manam presidente de la Repúblicachu kay wiraquchakuna, ni Merino, ni Sagasti, ni a ver, pikunam kachkan pasaq, achka kachkanku, incluso Pañagua, Pañagua, mana. Porque Congresopa churasqan, por lo tanto es presidente del Congreso interino. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. No es presidente de la República, sino sutinqa presidente del Congreso interino. Mientras mana presidente akllasqanchik kanankama, nitaq chay vicepresidentekuna kanankama, presidente del Congreso umallikunqa como presidente. Nada más. Así que, pero presidente de la República nispa nichikunqa rikaw qharillaqa. ¿Ah? ¿Y qué pasó con Mama Boluarte? Mama Boluarte riki. Chisi maypi waqapakurqa rikaw. Pensarqa rikaw kaypi nirqanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Kay fujimorismo Boluartetaqa utilizayllam utilizachkan. Claro, paypas utilizaykurqataq paykunata favorninpaq rikaw. Hinaspa ama investigachikunanpaq rikaw kayta wakta ya ruwapuwaychik ya investigawachkanku kay leyta wañuchiy wak leyta. A ver, este tribunal amaña investigawanankupaq. Castillo tiene investigawayta munachkanku. No, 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 presidentetaqa mana investiganachu. Pero kunanqa kikin fujimorismo entregaykunqa riki ya carcelpa siminman riki wawqillaykuna pallaykuna. Es traición, traición wawqillaykuna pallaykuna manam sirviwarqanchikmiki amaya hinalla defendesunchik. No, aquí no pasa nada wawqillaykuna pallaykuna ñam pasakun. Chaqay mama Keiko hina turin quien Fujimorillata wawqillaykuna pallaykuna wichichin kay politicapi waqapachin. ¿Ah? Icha qunqarunkichikñachu. Hina ayllu puralla, pero chayta ninku rika, oh, chay Fujimorismo pero esos son lío de familia, hina familiapiqa riki imamantas peleachkanchik, chayllamiki. Pero wawqillaykuna pallaykuna, moral kachun, moral, ima ninantaq chay moral, o sea, kayna malta ruwachkaspayki ima uyaykiwantaq wakiqta portakuy allinta ya niwaq. Autoridadqa kananku ejemplo natinmiki chayman hina paykuna ninqa Ah, ñuqa kachkani ejemplo, qampas chaynaya kay. Pero kunanqa mana allinqa ima imaynatama a ver. Si qampas chaynata kachkan igual, ¿no? Sinkakunata riki ninku riki, sinka riki rimapayan, oy amaya sinka kay, amaya ñuqa hina sinka kaychu. Tomakuyllapi kakunki. Es un ejemplito, ¿no? Qampas chaqa tomakuy purichkanki ima uyaykiwantaq niwanki. Ya, ve. Entonces, pero kunan tiempo qawachkanchik imam sunqunkupi kaqta, imam uyankuta wawqillaykuna pallaykuna, imam kaqta manañam pakankuñachu, manañam disimulankuñachu, de frente, ya, de frente. Ah, es eso, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay vacanciamanta rimaykunchik rikaw, ña kunanqa kachkan musuq presidente interino del Congreso, chaynawan sutinchasunchik, ah. Manam kayqa presidente de la Repúblicachu. Ah, es presidente interino del Congreso. O presidente del Congreso interino presidente. Nada más wawqillaykuna pallaykuna. Kunaman chaynawan sutinchasunchik, ya, pero wakiqkunaqa manamá, wakiqkunaqa señor presidente de la República ninqakumiki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Congresistanchikkunapas kutichaykachiyta munarqaku, aprovechayta munarqaku chisi rika, pero fujimostakuna mana munanmanchu karqa. Pero presentaykunku huk oficiota anular vacancia de Pedro Castillo y restauración como presidente. Maqtachatam fujimorismoqa chiqnichkan riki kay Castillotaqa mana Keiko ganasqanrayku rika, hinaspaqa paykuna nichkan riki ismunanmi chay Castillo uchku wasipi imaynatapas ruraspa ima delitowanpas tiyachiychik. Congresota wichqayta munarqa, mana kikillanku wichqanakurqaku, kikillanku chay golpe estatuaqa ruwarqaku, chaytaqa ñam ñawi yachasqaña lliwpa yachasqanmi, pero ya kay juicio de Castillo es solamente un show, un teatro wawqillaykuna pallaykuna. Aunque show teatro kaspapas nanakunyá riki, oh, nanakun. Pero kikillankupaqmi tarpuchakuchkanku. Qayariki kay grupo izquierda Roberto Sánchez, Margot Palacios, Víctor Cutipa, Wilson Mamani, Varas Meléndez, paykuna presentaykusqaku rikaw Castillopa chay uchku wasipi tiyananmanta ya hurquramusunchik hinaspanchik ya kay Boluartepa sitionpi tiyachaykachisunchik nispa nirqaku, pero yanqalla chayqa wawqillaykuna, yanqalla chayqa. Ma rimari kay programallanchik wawqillaykuna pallaykuna, kunan kay dejaykusunña riki kay mama Boluartemanta, aunque Boluarteqa riki kunan rikurirun porque chisimanta pakarayarqa, ñaqa riki rikuriykamuspan ninña manam ayqikusaqchu nispa, pero pay hurqunankupaq ña preparasqaña karqa hinaspa riki cartakunata mandaparusqaku riki embajadakunaman, porque rimay karqa embajadamansi ripukunqa ayqikunqa nispa, amam chaskinkichikchu señores embajadores nispa riki. Kamaslla mandanku cartata fiscalman, señor fiscal, yanqataq ayqirunman Boluarte, fiscalpas ahí mismo riki lindakunata lliw cuidachiyta qallaykurqa ama Boluarte escapananpaq, o sea, suma sumaqta chaqnaykuspam kay mama Boluarteta hurqurunku palaciomanta. Ya estaba todo preparadito ya wawqillaykuna pallaykuna, porque qayna punchaw riki tukuy punchaw tiyancharqaku hinaspa chay 9 de la noche chaykama riki ya hinaspa ya kaymi paso kanqa imaynata rurasunchik kaynanpachu kanqa waknanpachu ya estaba todo ya. Ayqinunmanta no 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 ama ayqinanpaq ya. Sumaqta chaqnaykuspa aviarunku palaciomanta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, defensor del pueblo riki nin kay crimen organizadomanta rimaspa, aunque manaña ley que crimen organizadota ninñachu, pero defensor del pueblo imanintaq altos mandos oficiales está con el crimen organizado mamachallay mama, ciertochu chay manachu? Sí. Hayka kutitataq kay programapi ninchik, policiakunallam o kay estadom a través de los policías, mantienen chay llapa mana allin runakunata. Armankunatapas prestan. Incluso paykunam kanku, chaqaya siempre willakuy hamuchkan. Policiatam hapirunku, alto mando policialtam hapirunku, jefe de comandantem kasqa suwa, asaltante, kayna wakna, wakna kayna, ¿ves? Acá defensor del pueblo, paypas rimaykamunña de que hay oficiales y suboficiales, Policía Nacional Perú, son parte de organización criminales, nispa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin kay Policía Nacional reorganizacionman yaykunan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque qayna punchaw nirqa riki, porque justo agua marinata nachu qayninpa riki tuta balearonku 8 de octubre. Tuta concierto ruwachallachkaptinku chaypi riki nin, hinaptinqa sichum chay karqa hinaptinqa chay agua marinataqa riki hina kay policía masinkunallachika, chay policiapa chay huñunakunankupi chay fiesta ruwananku riki, círculo militar Chorrillos, porque chayqa chaypiqa mana pipas maypas así nomasllaqa ima actividadtapas ruwanmanchu. Chay círculo militar Chorrillospiqa ceremoniakunata ruranku militarkunawan, wawqillaykuna hayka kutitataq mana Boluartepa rirqa militarkunawan chay círculo militar Chorrillos nisqanman huñunakuq. Día de la Bandera o ima reunionkunapipas. Entonces chay agua marina baleaqninkunaqa kay policía partipas sigue karqa, wawqillaykuna pallaykuna. Tapakuykurqa riki, imapaq, ya. Chaypaqqa allinsu kay ruwananpaqqa pim estratega Rospigliosi wawqillaykuna pallaykuna. Chay Rospigliosi estrategia manachu yunkapipas Castillowan chay a segunda vueltapaq atipanakuy karqa Keiko hinaptin manachu kay yunkapipas wañurachirqaku. Baleaparurqaku hinaptin Rospigliosipa makinpiña fotokuna kachkasqa aqaya. Policía mandaykamuwanña kaqaya kaqaya kaqa nisqa qawachikuchka hinaptinqa qatipaykusqaqa ni policiaqa ni chayasqapasraqchu. Ronderokunata chayna zona roja ninku chayna manchakuspanku ni risqakupas policiakunaqa. Pitaq Rospigliosipa makinman chayarachirqa chay fotokunata. Fujimorismo, entonces posiblemente mana riki karqachu pretexto imaynatataq kay mama Boluarteta hurquruswanchik. Kay rimasqan kayna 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 no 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 a ver agua marina participanqa ahí está. Chaypi baleanakuy karuchun. Ñamantaqa kay Fujimorismochusmi kay agua marina baleachinankupaq organizarurqaku, con sus crímenes organizados, o con sus criminales organizados niswanpas. Porque este Rospigliosi estratega pues. Kunanqa Rospigliosi riki presidente del Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan kachkan riki, chaynan kachkan. Rafael López Aliaga mallay mama Aliagatapas kunan yaqalla waqarachinku. Rafael López Aliaga wawqillaykuna pallaykuna actividadman rirqa riki hinaptinsi huk runa balayuq chaypi kachkasqa. Pero chay runata hapirunku. Pero Aliaga riki chay ratuchalla manchakuymanta ripuchakunman kasqa. Chayta ninku misti rimaypi se fue a buen recaudo nispa. Kaytaqa hina Willaxllapi kikinkupa chay canal wawqillaykuna pallaykuna o canal televisivo chayllapi willakamuchkanku. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Saluditos para todos los amigos. Hora kachkanraq, a ver, tukupachaykunanchikpa wawqillaykuna pallaykuna. Kay mama Boluarteman kaqlla kutirisunchik, pero tema judicial. Ya, tema judicial. Y chaypaq kay qillqallataña churaykusunchik, manaña fototañachu. Ña nirqanchikña wawqillaykuna pallaykuna judicialman nichkanchik, porque ña manaña presidenteñachu dinaqa. Imanintaq kunan fiscal, como manaña mama Boluarte presidenteñachu, así que fiscalía está libre de solicitar medidas correspondientes. Ya no hay protección para Dina. Ya ves, ya empezó ya cacería de brujas ninku kayna ruwaptinku. Ya qallakuykunña wawqillaykuna pallaykuna kay mama Dina hatikachay fiscalmanta qallaykun. Ya kunan esas pruebakuna, a ver todas las denuncias. Ninqakuña kunanqa congresopi chay guardaykusqaykichik chay denuncias constitucionales rikurimuchunña de una vez. Ya Dinaqa manañam nañachu presidentañachu manaña proteginapaq kanñachu. Ahí está. Entonces, imapaqtaq servirqa Dinata wawqillaykuna pallaykuna kay atiypi kaspa tukuy kay munasqan ruwanankupaq? Para nada. Porque kay programa nirqanchikña es un títere nomás, cualquier momento ripuchakunqa, aunque mana riki kunan ripukunantaq pensarqanchikchu, pero sí karqañam pronósticos kay watata mana mama Boluarte cumplinanpaq. Karqañam. Y kunanqa ña riki chay llapa chay acusación caso Rolex, caso ima caso kunanchik kakunpas, caso cofre uyan, sipu uyan esterachikusqan. ¿Ah? Tukuy wawqillaykuna pallaykuna kaqlla rikurikaykamunqa. ¿Ah? Y kunan kay políticos tradicionales Acuña, Aliaga ya negociachkankuña kay actual presidente del Congreso interinowan. Ya, a ver, su gabinete, armachaykuy gabinetikita prestasayki runaykunata. Gobernaysisunaykipaq nispa, pero yaqa mana gobernaysisunampaqchu, sino kuska gobernanankupaq wawqillaykuna pallaykuna ya está preparándose Acuña wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaynam pasakuchkan riki wawqichallaykuna pallaykuna llaqtanchikpi, Perúpiqa imapas pasakun. Ahora, ¿qué va a pasar con marcha de tayta alcalde Pataz? ¿Ah? Imat pasakunqa? Hinalla purimuchkan, hinalla purimuchkan. Así que domingo chayamunqa, chaymi paqarin rimachkasun, domingota rimachkasunchik, rikaw. En cuanto a los paros, wawqillaykuna pallaykuna, paro de SUTEP nichkan kaqay kunan hinalla publicamuchkanku, paros no se detienen con Jerí. Ah, porque nirqaku ya Jerí churarusunchik, hurqurusunchik Boluarte hinaptinqa parokuna tukurunqa, porque nichkan chaqay Jerí es la misma wawqillaykuna pallaykuna, manam solución kanchu kay Jeriwanqa. Ña nichkanña más de 300.000 jubilados ña riki paropaq preparakuchkankuña. Kay mama Boluarte, Congreso aprobarurqa hinaptinmi kay mama Boluarte riki kutiykachin Congresoman, manam llumpay qullqim chayqa. O sea, kikillanpaq munaqmi kay mama warmi rikaw, mama warmi nichkanchaw. Ah, manaña mama gobierno nisunñachu porque ya no es gobierno, pues, kay mama Boluarte gobiernopi kaspan riki manam llumpaysun chayqa nispa niykurqa, pero kikinqa sueldonta yapakuykurqa, 14,000 manta 35,000 man, más del doble. Tayta jubiladokunatañataq no, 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 mucho es 3,300, mucho para ustedes, chaynasutaq ganankichik. Aunque llumpay bajochatataqmi gananku, 1000, 1200, chay nadachata gananku jubiladokuna. Nadachawan jubilakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ña nichkanku, ña rikaw, un cambio. Agua Marina wawqillaykuna pallaykuna chay naqkuna rikaw, chay balyachikuqkuna ima nichkantaq kunan. Ima hinchallatan churaykusunchik, mamallay mama kaytaq pantarunchiktaq. Ima nichkantaq? Cambio de presidente no da garantía wawqillaykuna pallaykuna. Ta pues, nisqallanchik wawqillaykuna Agua Marina kunan chay baleachikuqkuna. Un cambio de presidente no es garantía de mejora, no va a cambiar nada, es lo mismo nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Es lo mismo. ¿Ah? Así que hinalla hamukuchkan protestakuna, movilizacionkuna. ¿Ah? Ña hamukuchkanña repartija política. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaykamalla karqa riki kunan rimariyninchik. Ah, se vienen elecciones, se les quita los votos, políticos desesperados, así que cada político mandaña rimayta qallarisunchik. Desde el candidato A hasta la Z. Ah, partido M, manam paymantaqa rimayman. No, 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 aquí vamos a hablar de todos. Ripukullani wawqichallaykuna panchallaykuna horam ganacharullawanchikña riki. Ya son 8 con a 9 con 7 de la noche. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.